tas zaj tas zog. Niam laus Maiv Kiab yeej tsis xav yuav zam txim li, tiam sis ho Kuab Muaj Tsua hais tias cas tsis los leej twg yog viv ncaus kiag. Thooj niam ib plab, thooj txiv ib roj, thooj niam ib ntsha, es li cas los kom kav tsij zam txim, Maiv Kiab thiaj yog tus neeg zoo. Es tsim txhob ua txhob tsim Maiv Kaus, cia lub ntuj cia txoj hmoo mam li tsim Maiv Kaus, cia txoj kev khaum kev npam mam li tsim Maiv Kaus, kom Maiv Kiab tso tseg tso tes es Maiv Kiab kav tsij mus thawj thiab no na. Hauv Kuab Muaj Tsua tham tham ib nyuag ntsis, Maiv Kiab lub kua muag ntws sis Maiv Kiab kuj kam kuj lees yuav mus thawj thiab lawm. Ces hauv Kuab Muaj Tsua thiaj li fi xov daws los rau Yaj Ceeb lawv hlawv xyab hlawv ntawv ntau ntau tas zog. Hauv Kuab Muaj Tsua cev tau ib niag pob nyiaj mas loj li loj, muab cev zoj rau Maiv Kiab hais tias, me ntxhais, qhov no yog koj txoj hmoo as mog, kav tsij nqa mus na. Ua tiag nqa mus os, mus thawj thiab thawj thwm fab niaj los mus rau lwm tiam, koj lub neej yuav muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj. Koj lub neej yuav mus yog ntxhais nom ntxhais tswv, yuav mus yog neeg muaj nyiaj vam meej vim koj yog tus neeg siab dawb siab zoo siab loj siab dav. Es kav tsij mus nawb mog, txoj kev khaum kev npam ces tso tseg txij li hnub no. Maiv Kiab ua ib siab mus thawj thiab lawm. Yog li no, thaum hauv Kuab Muaj Tsua ua neeb ua yaig tham rau Maiv Kiab, hais Maiv Kiab haum lawm, hauv Kuab Muaj Tsua thiaj li thim rov qab los rau Yaj Ceeb. Lub caij nyoog no hauv Kuab Muaj Tsua khi hlua tag rau Maiv Kaus thiab Maiv Kaus tus txiv uas yog Pheej Hmoo hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm, kom ua lub siab loj ntev, niam laus Maiv Kiab mus thawj thiab thawj thwm lawm. Ces nyob rau tom qab rooj neeb rooj yaig no mam li nrov tuaj mus, lawv mam li ntseeg hais tias qhov tus niam laus Maiv Kiab tuag tiag tuag taw ntawd los vim yog tus niam hluas Maiv Kaus los. Tiam sis tus niam hluas Maiv Kaus yeej tsis kam lees li ntag. Cuaj kaum los niam hluas Maiv Kaus yeej hais tias niam hluas Maiv Kaus tsis tau no na. Tom qab rooj neeb rooj yaig no hauv Kuab Muaj Tsua kuj yuam tsis tau kom Maiv Kaus lees, vim hauv Kuab Muaj Tsua paub zoo lawm hais tias tsis muaj ib leej tib neeg twg uas yuav nrhiav dhau qhov tseeb, tsis muaj ib tug twg uas yuav dag tau yus tus kheej, yuav dag tau lub ntuj li. Yus tsuas dag tau lwm tus xwb, yus dag tsis tau qhov tseeb li no na. Hauv Kuab Muaj Tsua thiab Tuam Pheej Koob nkawd kuj muab hauv kev rov los rau sab nraum zos Tsua Plawv Yim Zaj lawm. Li Maiv Kaus tsis lees los Maiv Kaus txoj kev khaum kev npam mas tseem nyob rau ib kauj ruas tom ntej tos Maiv Kaus, ces tsis ua li cas, nws tsis lees los puam chawj. Cia lub ntuj, cia daim av, cia nws txoj hmoo mam li qhia rau neeg ntiaj teb paub xwb. Hauv Kuab Muaj Tsua nkawd thim rov los lawm, hauv Kuab Muaj Tsua kuj fi lus fi xov rau Pheej Hmoo hais tias, me tub, saib koj poj niam kom zoo zoo os mog. Txhob cia koj poj niam ua rog ua diag os, nyob tsam koj yuav txom nyem, koj yuav tau tu koj poj niam mus ib txhiab ib txhis os. Hauv Kuab Muaj Tsua nkawd ncaim hlias nrog lo lus no rov qab los rau puag sab nraum zos no lawm. Li Pheej Hmoo ces txhos caug ua hauv Kuab Muaj Tsua tsaug, thov lub ntuj lub teb tas zaj tas zog kom yug tus me nyuam zeeg peb no, kom tus me nyuam tes taw muaj zog mus tau kev. Tom qab li tsib rau lub hli ces tus me nyuam zeeg peb no kuj yug los. Ces dhau los muaj li ntawm ib lub xyoos ntau, ib xyoos li tsib rau hli tom qab ntawd xwb ces ua cas tus me nyuam ntawd mus tau kev lawm, sawv tau kev mus tau kev nruj nrheev, mas ua rau Pheej Hmoo zoo siab tsis txawj tag. Hauv Kuab Muaj Tsua tuaj ua neeb ua yaig kho tas tus me nyuam no mus tau kev li hais lawm mas zoo siab heev li. Tiam sis li Pheej Hmoo tus poj niam mas nws tsis tau kam lees na, Maiv Kaus mas nws tsis tau lees nws lub txim li. Muaj ib hnub uas tus niam Pheej Hmoo no mus rau pog nram teb, nws mus de ob peb daim nyuag nplooj tsawb yuav coj los qhwv ncuav tab tom yuav noj peb caug. Txog lub niag caij uas yav ntuj tag los nws lom nws tus niam laus ntawd ntag lauj. Nws mus txiav cov nyuag tsawb txho, nws qhuav txiav vauv nrov ruag rau nrad, mus ntshis nplooj tsawb yuav coj los qhwv ncuav no, muaj teb tug nab ntsuab luaj nkaus li ntiv tes xoo, kaum tus liab ploog, xa tib kaug tho nrov nrawj rau ntawm tus niam hluas Maiv Kaus lub caj dab teg. Tus niam hluas Maiv Kaus cia li ev hlo kawm khiav vig voog los rau pem tsev, los txog ntua pem tsev ces ub sab tes o heev lawm lauj. Nws khiav los ces nws sib sib zog fiav sab tes ces cov taug nce thoob plaws sab caj npab lawm. Los txog rau pem tsev no saib zoj ub tsis tau, sab tes doog dub nciab lawm, ntshav khov tag lawm. Yog tseg sab tes no nyob ces ntshe Maiv Kaus kawg tuag li. Cov laus neeg cov neeg nyob rau hauv zos no, lawv saib sab tes no mas kho tsis tau lawm, pab tsis tau lawm, kawg kiag txiav sab tes ntawd pov tseg xwb. Cov laus neeg saib zoj tas nrho ub tsis tau lawm na, tus nyab no mas kawg kiag txiav sab tes no pov tseg xwb mas nws thiaj li ciaj. Ces lawv cia li txiav txim siab muab Maiv Kaus sab tes ntawd txiav tu nrho, tib sab niag twm nuam puag pem caj npab lawm.